Gushimwa. Umunsi wa mbere nigeze 31 ukwezi kwa ndwi, twaje mu rugo rw'abakozi b'Imana, abaririmbyi, couple ya Metusela na Mwamikazi. Ndabaramukije. Turakuramukije na twebwe. Nanjye ndabaramukije. Ngira ngo ahantu hambere twatangurira ni kwa Keza. Urakoze cyane. Umuryango mushasha ya mariage. Merci beaucoup. Yes, mwotwibutsa c'était quand? No muri uku kwezi nyene, tariki 8 z'ukwindwi muri 2023. Urukundo rwanyu à distance, wewe tukuzi muri Australie, nawe tukuzi mu Burundi, byatanguye gute, byagenze gute? Byatanguye mbere na mbere ababyeyi bacu bari basanzwe bazinanye. Mama ariwe mabukwe na papa ariwe papa mbyara mu mubiri, bararirimbana. Hama rero bakuze, twakuze tubona bagenderanira, gushika igihe bagenda. Mugabo ntitwavugana vraiment. Amaze gushikayo nakunda kubona asohora indirimbo nkazikunda. Igihe kimwe ndamubwira ati ndakeneye ko dukorana indirimbo, mugabo ariko ndafyina, ariko nca nsanga Imana ifise ahantu yamaze, hariyo ikintu kanaka Imana ishaka. Nca nsanga we ntiyabifashe nkaho umenga ndiko ndafyina, ahubwo we yabifashe au sérieux. Hanyuma nca nsa nk'umuntu umenga ndiko ndavyibagira, ndavyirengagiza, ariko akaguma anyibutsa, ariko je nariko ndafyina. Hama ico gihe tutangura turavugana kuri telefone, tuvugana ku ma message, haragira igihe turakora iyo ndirimbo. Rero muri ico gihe niho twaciye dutangura kuza turavugana cane, duhujwe n'iyo ndirimbo, ego. Byagenze gute? Wari kure, warizera yuko ivyo bintu bishoboka uri à distance? Ku bisanzwe jewe nta experience nari ndabifisemo. Ariko urazi ahantu hari umugambi w'Imana nta kidashoboka. Urumva naje urumva kubibona uko nyene vyikora gushika nino saha. Hanyuma tukiri ngaho, mbega kugira mariage n'umuntu musanzwe mukora igikorwa kimwe, hari ikintu twavuga ko byafashije mu ibanga Imana yashize mu mitima yanyu ryo kuba abaririmbyi? Ego, kirahari cyadufashije cyane, kuko ukoranye n'umuntu muri mu mugambi umwe canke muri mu nzira imwe, biragufasha kubandanya igikorwa c'Imana vyoroshe. Arashobora kuba atakora nk'ivyo wowe ukora, mugabo umuntu muba muri kumwe mu kintu kimwe birafasha, kuko umubwiye ati bantumiye ahanaka, arakwemerera akanaguherekeza. Rero hariyo bavuga akarusho, ego. Ikibazo ni kimwe nyene, mbega niyo valeur ajoutée byazanye? Jewe nta vyinshi novuga, kuko vyinshi yamaze kubivuga, kubera wosanga nyene urumva biragoye kuba ufise umuntu mutavyumva kumwe, ugasanga umubwiye ati je mfise ikintu co gukora canke nshaka kuja aha, ariko nawene afise ibindi bintu mu mutwe, ariko ugasanga bizanye ikibazo. Urumva avantage nini nini novuga nuko vyazanye ugutahura cane cane. Ku bantu bakurikirana imbuga hwaniro, umuntu arabona imbuga hwaniro nshasha atari za kera, kubera ko umwe wese twari tumaze nk'ibintu biciwe. Mugabo muri kino gihe turiko turabona urundi rubuga. Rushasha muri kumwe bimeze gute? Nuko kubera urumva mwajije gutubaza yuko urumva ukuntu twahuye n'ukuntu dusigaye tubana, ndibaza nta mpamvu yo gukorana umwe ku giti, urumva ku gatwe kiwe canke akikora n'ivyiwe, kandi urumva twamaze kuba umwe. Urumva twashimye yuko ibikorwa byose twakora ko byose twobishira hamwe n'abakunzi b'iwacu boja hamwe, kugira ngo biborohere no kuronka ibikorwa vyihuta. Byagenze gute? Kubera yuko turabona nta page yanyu ya Facebook niho igitangura, mugabo muracafise amakonte yanyu imbuga mwahora mukoresha kera. Kubera iki ukeya gishasha? Icyo Imana ifatanyije nta mwana n'umwe bashobora gufatanura. Rero nimba abakozi b'Imana baraduhezagiye bavuga ati uwo munsi mubaye umwe, bisobanura ko n'ibintu byacu byose tutegerezwa kubikorera hamwe. Niyo mpamvu twashoboye gukeya page imwe. Mwagize page imwe canke amazina yahindutse, canke mwagize page nshasha? Kuri Facebook na urumva twahinduye amazina, no kuri YouTube twahinduye amazina. Niba atari ibanga, hagati ya page y'iwawe n'iy'umupfasoni yawe uwawe, iyihe page mwahisemo gukoresha? Urumva kubera urumva twahisemo gukoresha iwanje ya YouTube, ariko Facebook naho urumva avuga yuko haza igitekerezo, aravuga ati urumva kubera wafashe YouTube urumva ukayitwarira urumva. Mwafashe page ya madamu wawe kiba kiba page imwe. Ego. Mwabonye ko hari icyo bizokungura? Mbega abo wari ufise bakurikira kuri Facebook, ijya public ntawe umenga urayitakaje? Jewe nta kibazo, kubera ku bisanzwe ibikorwa by'iwacu bizoguma bipostingwa. Urumva ikintu ntegerezwa gukora, igikorwa ku bisanzwe ntegerezwa gukora ni ugupartaja ibikorwa bivuye hariya nkabishyira hariya kugira ngo abantu bamenye yuko ari ahandi nimukiye. Kubakana n'umuririmvyikazi nivyo wifuza kuva kera, canke ni ibintu uba mugambi w'Imana vyitayemo? Oya, ni ikintu nifuza kuva kera cane. Kera cane, kubera naguma urumva mbona ku bisanzwe naronka inspiration ku bantu, nkavuga ati ku bisanzwe iyo umuntu muri kumwe mugendana mugakora ikintu kimwe, hari ikintu covyara, urumva hari uburemere cogira gusumba, kandi urumva vyonazana n'amahoro mu nzu. Kubona ati urumva hariho ikintu kimwe kiraha kivuga ati urumva jewe iyo naronse invitation canke nshaka gukora shooting, urumva madame akambwira ati ba ngo jewe sinshaka yuko ano mahera oyatwara hari, ku bisanzwe hari ayandi macano nyene uza usanga ataraba monetize, ibintu nk'ivyo usanga bizazana ikibazo, ati uriko uratakaza amahera kandi atayo uri kurinjiza. Urumva en fait nico gusa, urumva umwumvikane mu nzu, kumvikana. Uko abyumva niko byumva. Ni strategy bamwe ubonye ubukomere canke harimo irindi banga ryo gukorera Imana muri hamwe? Ego, hariho ibanga, ariko urashobora kuba wubakanye n'umuntu muri kumwe mu gikorwa kimwe, mugabo ntibigende nk'uko wavyifuza. Ariko je nagira mvuge ko umugambi w'Imana, kuko urashobora kurongorwa n'umuntu na kwa kuririmba kwawe byose bikaca bihera, ariko twavyisanzemo Imana yarabikoze. Twavyisanzemo Imana yarabikoze, kuko jewe kera nasengera kuronka umu bishop. Canke umu apôtre, kuko numva yuko ashobora kuvuga ubutumwa, nanje nkaririmba, nkumva biraryoshe. Ariko imigambi y'Imana ni myinshi cyane, kandi inzira z'Imana ni nyinshi rwose. Ndamubonye uko Imana imunzanira, kandi nsanga asumba kwa kuntu ko ndiyumvira umu apôtre cyangwa umu bishop. Rero hariho irindi banga Imana yashize kugira ngo dushobore guhura je nawe. Kumbure tuzokora ibintu byinshi cyane kuko dusangiye, oya, dusangiye ikintu kimwe. Kumbure twe ntitumuzi, ariko wowe muramuzi muri fiançailles, muraza kuba n'igihe gito. N'akahe kantu Metusera wowe umuzi ko keza twe tuba tuzi, mugabo bati hari ikintu ugenda muzi ko gikomeye, naho kuririmba biheba, naho ibyakiza yo biheba, iki kintu cyo gutuma jewe by'ukuri ndamugumaho akaramata. Afitiye impuhwe. Afitiye impuhwe nyinshi. Ngwaye arababara, akabura amahoro, agize ikibazo aragira nuvuga umutima urahagarara mpaka abonye ko meze neza. Afise impuhwe, yego. Ntitumuzi madamu wawe, ikihe kintu uvuga uti hari ikintu ubonye muvuma cyatumye numva ko by'ukuri ntegereza kuva Australia ku mpera y'isi nkaza? Ni ikihe kintu abantu batamuzi ko mugabo we umuziho kandi gikomeye? Ugusenga, ni umunyamasengesho cane cane gose, kandi ni ikintu kinkora ku mutima cane. Mbega icyiyumviro cy'uko mugira groupe karirimbana coba capfuye ku mugabo cyangwa ku mugore? Ninde warazanye icyiyumviro ati duhuze, dukorere hamwe, indirimbo tuzikore turi hamwe? Igitekerezo sinovuga yuko hariho umuntu yakizanye, kubera twisanze twese dufise ibikorwa kandi dufise izo mpano, ariko urumva tumaze kuba hamwe dutegerezwa kubizana hamwe kugira ngo ntihagire igitakara. Kuririmbira hamwe nka couple, ejo cyangwa y'ejo mwibona hehe, cyangwa mwifuza kumera nk'abandi baririmbye ari couple, muvuga muti abantu by'ukuri iyi couple yacu imera nka couple y'abana, kuko hari ama couple menshi aririmba Imana? Ash, twe ntitwavuga yuko twibona kure canke hafi, kubera bivana n'umugambi w'Imana, aho Imana izodushikana aho nyene. Ariko ku bisanzwe twashaka yuko twokora nka twebwe kugira ngo na twebwe tuinspire abantu bifuze yuko kwa kundi nyene abandi bifuze ko boba nka twebwe. Na jewe ndamwunganiye, turifuza gushika aho Imana duteguriye gushika, kandi dushaka gukora nka twebwe, ego. Bi Metusela hari indirimbo nyinshi yaririmbye, nyinshi cyane, nibaza ko ubona ziturusha, ashobora kuba uzizira ku mutwe. Abakunzi kumbure bakunda indirimbo zanyu, ni ikihe kintu wabikiye kibanga gikomeye bo kuborindirana gishika? Nuko borindirana ibikorwa byinshi, ni byinshi, ibihari n'ibidahari Imana izobidushoboza, ariko nuko bokwitegama urumva ibikorwa byinshi byinshi kandi bituvuye ku mutima, twizera yuko bizofasha na benshi. Ngaruke gatonya muri kuri umwe umwe wese, umuziki mwawutanguye gute, mufise ibikorwa bingana gute? Afise ibikorwa 14, 14, ndibaza 14 birenga. Utanguye kuririmba ryari? Natanguye kuririmba muri 2013, ego, 2013, mfise 14, 15. Warihe? Nari ngaha mu Burundi, ariko nta bintu vya social media narinzi cane. Niyo mpamvu ntigeze ndabipostinga. Okay. Jewe mfise ibikorwa bitari bike kandi bitari byinshi, kuko maze gukora concert zibiri, maze gukora indirimbo zishika kuri zitatu. Ego, kandi nakoze kuva muri 2018 gushika n'ubu, ibikorwa byanje nuko byagenze. Kubera iki umuntu ategura concert, ko numva munsi ibikorwa byinshi? Biri muri bimwe turiko turategura. Ah, voilà. Hanyuma Metusela, dukoze kino kiganiro mu gihe mu Burundi turi mu mwici, hari amahiganwa agiye atandukanye. Umuririmbyi wa gospel kwitabira irushanwa ritari irya gospel, nka wewe wojayo? Ku bisanzwe jewe sinojayo kubera si uko ntobishobora canke si uko atakamaro bifise, ariko nuko ico nizeye gitandukanye n'igikorwa gikorerwa hariya. Niyo mpamvu. Ariko kuba abandi babikora, ndibaza nta kibazo coba gihari mu gihe ukwizera kw'iwabo babona yuko bibakundira. Ubu nyine uvuze nka Metusela and Namikazi by'umuryango, ko utagiyewe na urugero. Oh, naje sinojayo, ariko kuba twaramaramaje gukurikira Kristo, biba bigoye gukora ikintu gitandukanye, sinzi kuko turaririmba ati nta wundi mwami tuzofukamira canke nta rindi zina tuzovuga, tuzoririmba. Rero iyo ugiye ikinyuranye n'ico wamuririmba buri gihe canke wamuvuga, sinzi, bivana n'ukuntu mpwemu yera akwagiriza, ijwi rikwagiriza mu mutima, kuko nibaza ko hariho ababirenga ko ijwi rikaguma ari rimwagiriza ati ntujeyo, ntujeyo, ntujeyo. Ariko urinze ugenda, sinzi ingene nobivuga, ariko ku giti canje sinogenda kuko naramaramaje gukurikira Kristo. Yego. Ntandukire ku bikorwa muba mumaze kuja muri studio, canke hari indirimbo muba mumaze kurikodinga, canke hari izoba zaraheze, canke hari amasanamu muba mumaze gufata, watubwira kuri ico? Hari indirimbo tumaze kujana muri studio kandi zihari, gusa igisigaye n'amasanamu, gusa nico tutarakora. Kino gihano kidasanzwe, abantu bakeneye gukurikirana ibikorwa by'umuryango wanyu babisanga he? Ibikorwa bobisanga nyene kuri YouTube, kubera dukoresha rya nyene mazina nka B Metusela, habaye gusa modification, kongereza ko and Esther gusa. Ngo murafise akajambo canke ikibazo tutabajije muga mwari mwifuza kuvuga, reka tuhakanye duhere kwa madame. Jewe ndafise icyo ngomba kuvuga. Ndashimiye buri mukristo wese ariko aratwumviriza, ndashimiye Abarundi, ndashimiye n'abari hanze y'igihugu mwese. Imana ibahezagire, kandi twongera twibutsa yuko ibyo dukora byose twirukankamo, twibuka ko Kristo ari mu kugaruka. Naho benshi badakunda kubikumva, badakunda kubyumva, ariko Yesu vuba aragaruka. Ni ukumwunganira ko kanshimire abariko baradukurikirana, ariko imbere ya byose nshimire abanyamakuru baduhaye umwanya bakashika bakaza kumviriza ivyo dufise mu mitima. Nuko si ukuvuga ko atabindi bikorwa bari bafise, ariko bitanze kugira ngo bino bintu bishikire n'abandi n'abandi. Yego. Imana ibahezagire, ihezagire n'abandi bose abatari mu Burundi, Abarundi n'abatari Abarundi bose. Imana ibampeze imigisha, ibampere imigisha myinshi myinshi cyane. Turashimye kandi mukomeze kudushigikira. Imana ikomeze kuduhezagira twese. Murakoze. Murakoze cyane. Reka turangirize ngaha.